Maŋbii, toibolɔi, ale tsɛ kaŋkpe ho nɔ, Ablale ŋtoo bo. Onɔ ji Onɔ TV, wɔŋwo Ga Mashi kɛ mashi. Kɛ osɛɛ laŋkpɔ kɛ Ga ŋsha, mibɛ bo yiŋgbɔ kɛ miikpɛ o. Beni mijɛ Asɛnta shishi mikɛɛ wɔfee Ga krɔŋŋ. Shi eshɛ he ko lɛ, sponsorship nɛɛ, wɔgbe kɛ awie, miwie Ga ta, ekɛ atsɔɔ shishi kɛba Ewe, aloo Hausa, aloo be ko ma Akan po mli. Ona, bɔ ni afee ni ana sponsors awo nɔ. No hewɔ anɔkwale sane lɛ, bɔ ni wɔnyɛmimɛi je shishi nɛɛ, amɛkɛɛ Onɔ ji Onɔ. Lɛɛlɛŋ Onɔ ji Onɔ, esa ni oplay he ni ofa he jogbaŋŋ. Koni onyɛ okɛshi otsitsi akɛ Onɔ, no ji Onɔ. Onyɛ okɛ onyɛmi nine ashi otsitsi kɔkɔɔkɔ. Bo diɛŋtsɛ onine okɛshiɔ otsitsi. Shi akɛ be ni abashɛ shikpɔŋ nɔ agbe naa ni amɛsettle. Bɛ amɛsɛi ni eka Togo aya koni awo sɛi kɛba. Ejaakɛ sɛi nɔ maŋtsɛ ta nɔ ni kɛye maŋtsɛ. Shi ni atee akɛ ayi kɛ eba. Ni mi lɛ Ayigbe nu lɔ jogbaŋŋ bo shi akɛ ayi be megbe. Eba. Ehewɔ no ji Ayigbe, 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 Ayigbe ni akɛtsɛɔ Ayigbemɛi. Ehewɔ obaana akɛ awo ayi kɛ no mɔ ko abi akɛ ni Gamɛi bei pii lɛ kɛ aye Hɔmɔwɔ kɛ nibii yɛ Ga, amɛjɛɔ Togo amɛbaa. Ejaakɛ amɛkusum mli ni.